Hip hip. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat malam. Kembali lagi bersama kami Samseng Squad. Bersama saya, sekarang giliran saya opening Eko. Jadi malam ini kita akan melanjutkan part 2 Gunung Putih. Karena minggu kemarin itu part 1-nya terkendala sama cuaca. Jadi kali ini kita masih collab bareng Asas Chen. Jadi pantau terus video kita. Jangan lupa share, like, comment, and subscribe Samseng Squad dan Asas Chen di YouTube. Berikan kami loncengnya, bro. Berikan kami mitos horor. Nyalakan loncengnya, bro. Oke, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kami dari Samseng Squad sekarang berada di kompleks Gunung Putih. Di sini kami masih bersama teman-teman dari Samseng Asas Chen gitu. Sebelum kita memulai, mungkin kami berdoa dulu. Ya, kita berdoa dulu ya. Oke, yuk, kumpul. Siapa yang di sini? Yang tua. Oke, teman-teman, kita sudah selesai berdoa. Jadi pada malam hari ini kita akan membagikan tugas untuk melakukan uji nyali. Mungkin yang pertama kali untuk uji nyali mungkin saya sendiri nanti akan beruji nyali di suatu tempat daerah masih kompleks Gunung Putih. Terus yang kedua nanti dari Samseng juga, yaitu ada Ringo Samseng dan Jul Samseng yang akan uji nyali di daerah atas gunung. Mungkin itu dulu yang perlu kita sampaikan lengkapnya. Awal pale di sini kapan tuh, tahun berapaan? 2014. Ya. Nah, awal pale tinggal di sini nih, baru pertama kali pas tinggal sini ada kayak merasa kanduan apa gitu. Pernah pale yang paling rasakan sendiri lah, pengalaman pribadi pale selama di sini ada apa? Di sini ada yang orang apa daftar itu makanan kuning, ada yang madu. Kalau orang yang hitam besar itu nggak pernah lewat ya dulu, udah di pagar ini ke belakang sana, kita ke belakang itu kan di mata air sana. Pagar sini ya. Dia lewatnya gini pak, nggak lewat di bawah. Ya itu kan dulu gitu. Nggak, maksudnya itu melewati pagar tuh dia melingkahi gitu? Enggak, ya lewatnya, ya jalan di pagar ini. Oh, Belakang jalan. sana, ya pokoknya Bagian semua mana? itu ke sana arahnya ke air tadi. Oke, ini teman-teman, Andika Samseng akan menceritakan apa yang dirasakannya di sini. Seperti apa di sini, Bang? Kalau yang menurut saya yang saya rasakan saat ini di sini di depan saya ini terlihat kayak sosok besar, tinggi, dan bulunya tuh lebat, hitam kelam. Oke. Dan saya tidak bisa terlalu mengekspor mukanya karena dia terlalu tinggi, besar sekali. Ya, cuman itu aja yang bisa saya sampaikan. Kita lanjut, Bang. Ayo. Ya. Sekarang kami berada di lokasi kolam di area Gunung Putih sini. Jadi rencana awal kita akan tinggal teman kita di sini, di Rizal.
akan uji nyali sendiri di sini mungkin selama kurang lebih 1 jam, dan kami akan tunggu di depan pintu sana. Ya, mudah-mudahan tidak terjadi apa-apa. Jadi kemudian kami tinggal saja. Oke? Oke. Selamat beruji nyali. Ya Jal ya. Ya. Oke sip. Nah, ada suara-suara guys, teman-teman. Ini kalau misalnya kita lihat di sebelah sini ada pohon. Jadi itu kata ini kayaknya suara. Di sini teman-teman, guys, di sini nih banyak sampah. Asli banyak sekali sampah. Coba buat maju sedikit. Hip hip. Ya, jadi tadi belum sampai 1 jam si Rizal sudah lari, mungkin sekitar sudah setengah jam lebih lah. Kenapa tadi kau bisa lari jalan? Coba cerita apa yang kau rasakan situ tadi. Jadi awalnya memang sudah rasa nggak enak. Pas sudah mulai ditinggal sudah kayak asli gugup betul, sebenarnya gugup betul. Untuk asik nyenter ke sebelah kanan. Sebenarnya awalnya berat buat mau ke kiri, sebelah kanan adalah ke kiri gitu, tapi menghadap ke sana. Jadi pas membelakangi begini, tiba-tiba ada kayak orang berdiri juga, cuma entah kayak orang belakangi juga gitu. Kayak seolah-olah aku tuh kayak pas begini, dia tuh kayak balikan badan juga gitu. Jadi langsung kayak refleks, langsung kaget gitu, langsung ya nggak bisa dilihat gitu, entah modelnya begini. Jadi pas aku juga balikan gini, memang terasa kayak apa ya, Jadi kayak seperti ada orang gitu lah ya. iya gitu. Jadi pas begini dia pun kayak, jadi pas melihat gini sudah model orang terbalik, jadi langsung lari. Jadi itu sudah hasil dari si Rizal uji nyali di lokasi kolam di daerah Gunung Putih, dan itu juga sudah menjawab tantangan buat kami untuk uji nyali di lokasi tersebut. Nah, jadi terjawab sudah. Itulah hasil yang si Rizal rasakan tadi pada barusan tadi. Oke? Jangan kemana-mana, lanjut terus nonton, jangan di stop. Oke, teman-teman, kita sudah berada di gunungnya, di atas gunung, tepat di daerah belahan gunung. Ini sebutannya kaki 5 lah ya, kalau bahasa kita kaki 5 lah. Ini tangga kaki 5. Kita sudah sini, kita ngumpul sebentar sini karena lumayan capek juga untuk naik ke atas ini. Oke, di sini kalau misalnya kita bisa lihat di gunung ini dindingnya tuh banyak coret-coret gitu. Terus ini lumayan agak bersih, tidak seperti yang kemarin. Ini sudah lumayan bersih, sudah ada tempat sampahnya sudah berkurang gitu, alhamdulillah. Oke, kita langsung ke kegiatan pada malam hari ini. Nanti teman-teman dari Samseng akan melakukan uji nyali di daerah sebelah kiri saya, yang jalan yang menuju naik ke puncak gitu. Jadi nanti yang melakukan uji nyali ada Ringo Samseng dan Jul Samseng. Oke, mungkin itu aja yang bisa saya ceritakan. Lanjut. Oke, teman-teman,
Jadi ini adalah titik di mana Ringo Somseng dan Jules Somseng melakukan uji nyali. Di sini kita akan tinggal mereka selama 1 jam. Oke, gimana, Jules? Oke, sip, semangat. Oke, siap. Kita pergi menuju ke kaki 5 atau teras tadi. Jadi di sini para anggota Samsung yang lain bilang kalau saya dan Jul Akbar member yang paling penakut, tapi kami buktikan di sini, insya Allah kami berani. Seperti kita lihat di sini, Gunung Putih ini banyak sekali coretan-coretan vandalisme. Dan ini kalau bisa buat masyarakat Kabupaten Bulungan, yang pada umumnya masyarakat Kalimantan Utara yang lagi berkunjung ke Gunung Putih, mohon untuk saling menjaga kebersihan di sini. Jangan mencoret-coret lokasi wisata di sini. Kita sama-sama jaga kebersihan karena ini peninggalan sejarah nenek moyang kita yang harus kita jaga. Aku merasakan kayak ada sesuatu gitu, tapi awal Gue di mana suara itu? Go. Hep hep hep. Dosa hip. Subhanallah alhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar. Dosa. Subhanallah alhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar. Itu suara. Iya. Sabar. Sebentar aku mati. Astagfirullahaladzim. Kita suara yang lu. Sebentar aku. Ya, kau nak kau Kuat tidak kuat.